O baba no ta kapdi ma kasugo baba. O, yango Bablu bo kapsuka, yango. O, Bablu bupha, yango omo dud pai tongkha, chwng cherai bagwi dud painai gede. Kapsuka. Tamo cherai no nwng kapri toni kok no. Dud si kwrwi kha hwnkhe ba. Dud chana bagwi kapkha ta bo ba. Dud kwrwi kha ba tamo. Kwrwi kha. Painai rok da saiman mano. Tei kisa tong bwlasa. Amo na ang bazar thanchini. Kisa mo phano twi khapolwi yaknwi kwlang thanjo na phano kama hamdrok kisa khani gadi. Akon dati thandi. Omo phano nungwi bohok kwchang tongkha tong. Di. Tamo naisik lok lok. Nokha bahai khe cherai no twi rok no khani di hin saka cha. Ang se dui tin bar abo chakur bai khani paikha. Bo tamno mo tabuk kusu kwrwi kha hwnkhe toro je kisa misa tongmani abo no chakur bai ma khani sinai ta ang. Tabuk bazar thana bo chal kho hwnkhe. Thana ko thani dakri bazar o. Thango, thango. Ahano nogo tong tokha. Cherai kama bo saiman diya, kota kama bo saiman diya. O, tabuk rang puisa bo kwrwi. Jora bo tuphuru khe tuphuru kaijak tabuk bwsa bo ting tongkha. Tongmung khe phutani. O, dara bo kwrwi no rang. Mo dara khe khoksa khoknwi khatimani, o rang gola o rang dai tonmani, baba songmani rang khoksa khoknwi riwi dai tonmani. Bo phone naharwi cherai no dud paima chari sinai, kun khaina kwrwi kha. Langwi mono no tini dud pai chari ma chawan. O baba bo kapsuka. O bupha bo borok tokha diya de, je jaga thaka te phaina saimiya. Le langmani. Abo da kama hamya ko. Hamya, tam chu lel sa nungkha. O, iko tukha. Twi phaikha, jeng so ekdom satung tungmani bo. Mo chari di. Hingke tei mangso sejo twi phaikha. Boro rang manai nokha mangso rok pai tongkha so. Songga di. Rang manai nokha mangso rok pai twi phaikha sa, nwng rang se kwrwi hinwi sai tong bwla ha. Ang thani rang kwrwi no. Rang kwrwi khub uansuk naikha ang. Nok saro srapsa bwsaui. Hingke tang phaikha. Agi o ma baba song khoksa khoknwi rimani darasa khati rogo tongo. Hingke amono bini rang gola khatijak tongmani, amono twlangwi ma thaka ta. O, nwng da somoi nangya da saima tangka. Abo cherai bwsano dud charwna bagwi twlangmani. Mo dara songni rang rok naharmani pap rok nangya da, borok khe khoksa khoknwi khatiui tongo. Nwng phaikhe da bui chuwak mangno nungkhe paidi sibaina sa, nwng phaijak na khe bui le. Tang khaina ba bwsa bo, bwsano bo dud charwna nango. Cherai bo mwtaini soman ba. Aro phano rang naharya khwnwi ma charijak kha tei tamo khaina ba. Akon dud rok swnam de akon, akon cherai kapsuka. Da akon swnam mano. Baba sa rang khogwi khogwi rwmani, ang rang gola dai tonjak tongo, ati nono phunukgana. Tak khe nono phunukgana. Mwnai sono bwla to. O mwnai. O mwnai. O sabung kho, nogo na. Mwnai sing se. O dara song da. O nok tim phainai sai simi bwla sa. Are abo habai di. Phani ego phani mate go. Hai de, ang habai di. Nok phainai hin sai miya bwla sa. Oro aswk lai di. Ao, nara. O, basi phaikha hai ja, aswk gati, aswk gati. Nok phainai hin sai miya, ang bo bazar thangwi nok phaikha sa saka mangso sesa naharjak tongo. Amo no songsa lai di boro. Aswk bai gere no. Ang yang cherem bagwi dur nung bana. Aswk ka dia kor basoi. Basoi song phaimani asa hasan ni twi rok bo kang khana. Ni naha nung galai ka de. Ang naha nung galai munai. Tu de. Nung kuri de na. Ma sere bo kamang si tongo. Nungna de na. Ore. Nungna na. Lama hapung khumna tikang sata. Age ma baba sa rang ano khulga khulga ri lang mane rang gola dai mane rang su bang no sai kana. Gano. Tongo. Nono ang aro sai phirna khai. Ma baba sa rang kisa age khulga khulga ri mane ang dai mane tongo ne. Nono ang phunukna hin twi phunukna khai. Phunuk de buka. Phunuk lai tong le. Nanya diba? Nanya ni than. Tabuk twi phena. O mwnai. O mwnai. Mwnai. O mwnai. Are dara, tamo. Tam dara, tamo. Oi ko, dud tung ha jere no khani ridi. Mwnai an rang gola khai. Dara, tang khainani ang no nahar khe cherai dud chana rang kwrwi wng tongo, hwnkhe ba aroni phano naharya hwnwi cherai no dud paima chari kha dara. Tahan nahaba, abo baba ni age siri sitini rang puisa ano kwlang thangmani, ang se dai tongmani, tahan nahaba bo. Ani boi ko tabuk kam rok bo maya yang khainani, hwnkhe kun khaina bo pot kwrwi dara tei tamo khainani abo phano naharya hwnwi cherai. Ang sai miya bo, ani rang ba rang mana nango. Nangkha bahai baba ni mukumu narwknai hin tongmani, nangkha bahai no swngya kungya nang atike swbai khe. Khwta khwla yango. Nwng kam nangkhe tangno saimani nini dara no. Dara, ang bo nini thani nahar mang no usuk di nini thang kha ba. Ang bo lachi kha bwlwi dara. Are mwnai nono nwng ano sangkha khe nini dara sangkha nini dara riya to tongno ba. Age khe riya di ba. Rio hai phano dara lachi bwlwi ang bo. Baba ni mukumu narwknai hin tongma se rang kare se mar na na ba. Takhai. Ang mani maya. O rang se nango ang, rang gola. Rang oste oste phung khlai riwano dara. Bwsala. Bwsa de. 20,000 ni ngo, check ngo sir kwlang hala bro, asa da rang kusu na wa. 20,000 ni check siri de. Tam ma kok dara bo. Rang kusu na wa ba wng dong bro. Anti able. Rang gola gulu ani rang gola gulu bokhok pai bri kha. 20,000 ni check siklang de. Ito diya ka. Naya, naya, basi tang de. Abo, ya, ya. Tam dara, am tiro manya. 20,000 ni check ne. Ang nini o rang gola na masi subai mani dara. Ang ulo khe tebo ring nang nai dara. Nangya mo nini thani don dara. Dara, ang tiro ya. O mwtai rok, ang bwsai no baso do bo mang khaima kwlai se borok tongo. Sangla hinwi chwngno kwrwi hinwi amtwi khaima kwlai se. Wngkha. Ani mwtai rok, ani bwsai aswk apoman wng tongmani, buphuru bo darong ano. Narayana se phone ma khainai. Ani sara jibonni khatijak no da bo atwkhe nosto khaiya na. Phone khaina kha. Hello. Naren dang kha. Kaisa borokno swprakna phaikha de. Rang rina nangnai. Thik ase. Samung tangnai. Okay. Ton. Rajendra Babu bai 25,000 paimani buphayungno hamla khaina hinwi. Mo tini sesongno sapol bai ma kai kwlwng thangna ta. 25,000 rang mankha ang bo 10-12 din chajak le wngble. Sapol bai khaklamnai ma rikha khe bono. Hai khe ma rikhai. Phungsa bai bobo ses ta. Abo nogo thangkhai bukung thok rwui. Aram khe chabai ano meng thonai ta. Mole khairok mai sisa bini 25,000 rang bai dang sa onai opora khainani. Bo borok sitra si bwlwi. Amo bai buja suja bini kokno narwk rang narsiya khala. Asa onnai pap no khaiya. Ayang kwrwi borok ja bo khaibo chakri nokri khe chabai ano don dolo sompork na. Chi, abai kam no da khai khai. Abai onnai opora pap no. Hailiya te. Mo asuk khaiya, tiki thama sao.